Ke lea tuapoto e tuatasi, lona lava piinga. Whaavavau lava. Greetings and welcome to you all. Kalwai o na olo ingoa na po. E tu sa olos whaalava ula nei taiao. O meo master chef. Oa ia mea tāua. E le alu. E nofo a se ilonga I kilia o na mea. Ilonga I mau ki moa. O le lei mau. Le amo tangata le tautu. E le manao e se mea whane tō. E fo yoa. Nofo I whane nei. E mea tau sana. E mea tau mawha. Aleluia. E o lo ingoa. O whamoana. Malaitai. Le atinganga. O hao foi o le luna fitu. O le tosifulu. Sina o toi tala I le mama whatanga ma se o futua ngane. O te loa o le mea lena o le mau e na po. O hao lea o mo. O whaisa o tala nei tai au. Because I am so special to this brother. To be honest. I'm so close to him. And he knows me. Amalanga atu nei tamai Australia. Ele mawhai o ni fo I mai. Ele I aluatu e moe no whai. O la tua ino mana wa e bala ai watu au te fia aluatu te moe. Amalama leo tai au. O whai atu. Tāo. Tāo e wa ai mai so ofu po se. Pusaula. Ai lue vaia. Ata. Mas foi loa foi a o que le manga o se ofu o que le manga o se pusaula ai mai le kupi a mai le kau le ofu ma le kau pusaula nana ke o wala ku ova o pauma ia ma koe mai mau fo le nga ka la ko ko ki e fo nga ai sili le mai o kupi o fa ko ki ia po le ala bala lo ka ngau ku e whai ale mea le mga oia. O se tangata e sele e lofa I tua whaine. Mau nauso. Mainly his sisters. Tangata e le si ia no na leo. Ia e mātou tene. Le tai whape wa whaalomo ina e tautala mai isi tala. Te whaalongo atu te ti ngāi. O me sa, e mania no taloto. O nā te noa, e se arana loto ia mato. A le pōna, tau nua tuai le wala au tuau fua mai. Nā, umal matana noa. E whai mai fua mai, ua maliu fau mui. Ia. Ai whatoa tasi ma le awha taru ma to foi mai Samoa. Ma tua fua mai. Ma whono ia jo. Wa ula leo. O mawhita nisi ma susu. Wa ma vai tu watu o telefone. Ona o furi a lea tangi. Ona o le moe se o manu. Ai te mana o ia loa se o manu. Pura anu tangi ai. O fi wala si ile le ola tang. Ona o feliu li wa ia se man. Ona o lai lo manatu. O le fatu a tasi da so tano mai Samoa. O ma fau. Ia you know. O tala ia ma san. O mea tanti o mai ai o no tupi. O me mo lo manatu. Wata tangi. O mala tangi. Ai o ma fau si tu sanga la ka ko le lua le ma ma. Ma tua fo mai. O whape o boi ka whiulai. O si ia kuala o kani e le ai. E le ai ma se hala mai o seu matu. Matu a inga. O whape le awo. O whai a kua a nui. Laenga ke la longa. Laenga ke la longa I la uiloa. A la o whakanga moi. O ngā o leanga ke loa. E whakao fwoi mai Samoa. A loinga le fwoi
koe wha mea wha kui ei, ola koe sau wha. Mawale ola ukala, nga malama e aru kai au e aru tamar ai nga sa ungi nga lwe. Ai ola koe whakangakangi a koe. Ki fuli mai loa. Ola e me wakumwhau. Oe loko maliu sa ukuangan. O ki fian. Ai whai me maksau ngā kupele. Se le leo le atua. Sa'awa, he is the provider of everything. O tātou, o le tupea taimi uma. Tai le atua, he provides what I really need. Hallelujah, hallelujah. E whamui, ia o lewa e ai. Ale to iai sisi wa pau alo la tala ia tia uma fulana fasili. E te loa o le a tonu wale taimi o mea yo tax. Tax refund. O whaiak a Australia. O whaiak. Wa e taimi ngā roto e kusi vai taimi o me po iuni. I le amatanga. Ai mantua lao. O le end of financial year Australia. O iuni. Ai mo ia tele tax ko ama o whai unga. O refund po amatanga o iulai. O whai kilo. Se se ken ki sa wan. Pa me ia. No binga la o selo koe. A o lo e leskau sama. E whakakau mai lo po. Whai unga iuni. O le kaimi ngā refund. O le amira ali pala au mai po le har kaimi o. Wafo le langu e kau e kuri loa hapu mako tax. Ai mai se askama o tanga loa mai so tolu. Hallelujah. Ia wafe siri ia maka e fiang. Wako le mea ngā e leiro ya. Wawa le mea kake i loa i lako surua i lai whai ki ke le. Ai a fo ni. Ai ia e koe sawo i leskai. O so mana o ngā whai babali. Na o fōi atu sā hoa na ilo mawhauwhau. O te sero loa, wai le levan masifi i mawhai. O tango le tungi melon pasi sero. E roto se i o atu ia ui met pone. Ai pitai. E wai a, no mana o te watu. Te i o atu fo i le mea o ma movie ia. Manuia lau malanga, brother. You are always in my heart. Amen.